Кыайыы күнэ. Мөлүйүөнүнэн араас омук тылынан этэллэр, улуу сэрии уотун утараннар биир сомоҕо күүскэ түмсэллэр. Улуу норуот моҕул күүһүн бохсуо суоҕа уот сэрии. Ийэ сиргэ эйэ, таптал, баар буолуу өрүү өрөгөйдүү. Улуу Кыайыы албан аата уруйдана туруоҕа. Уруй буоллун, айхал буоллун! Ураа, табаарыстар! Уруйдаан-айхаллаан сүгүрүйэн, ытыктыы көрсөбүт Улуу Кыайыы 76 сылын. Сүһүөхпүтүгэр туран сүгүрүйэн, бу Улуу Кыайыы күнүн аҕалсыбыт, сэрии толоонугар хорсуннук охтубут, Кыайыы үөрүүлээх дойдуларыгар төннүбүт билигин биһиги кэккэбитигэр суох буойун убайдарбытын, амарах аҕаларбытын, эйэҕэс эһээлэрбитин. Бүгүн Кыайыы күнүгэр кэриэстиэҕин, сүгүрүйүөҕүн аан дойду сэриитигэр олохторун толук уурбут хаарыан хоодуот дьоммутун. Санаан ахтан ааһыаҕын, Кыайыы өрөгөйүн билэн кэлэн, олох уйгутун уһансыбыт буойуттарбытын чиэстиэхпит, истиҥ махталтыларын аныахпыт, тыыл үлэтин бэтэрээннэригэр, сэрии кэмин оҕолоругар. Быйыл 2021 сылга Аҕа дойду Улуу сэриитигэр сэбиэскэй норуот фашистскай Германияны кыайыытын 76 сылын бэлиэтиибит. 1941 сыл чаҕылхай күннээх бэс ыйын 22 күнүгэр сэрии диэн кырыыстаах тыл хара дьай буолан хас биирдии балаҕан аанын тоҥсуйбута. Кырыктаах кыһалҕа кыһарыйыыта, эрэй эҥэрдэһиитэ саҕаламмыта. Уйан-хатан биллэр ыстаал тимир ууллар хабараан кыргыһыы толоонугар эдэр кэскиллээх ыччаттар өһөгөйдөөх өстөөҕү үлтүрүтүүгэ атын бырааттыы норуоттары кытта сомоҕо күүс сорҕото буолан ийэ дойдуларын, кэнэҕэски көлүөнэлэр кэскиллэрин алдьархайтан быыһаспыттара. Ол хайдах да умнуллуон, тыал-туман буолан көтүөн сатаммат. Бүгүҥҥү эдэр уонна орто саастаах көлүөнэ Кинилэр сырдык ааттарын сүгүрүйэ ааттыыбыт, кыа хааннарын тоҕон уһансыбыт улуу кыайыыларын айхаллыыбыт, чиэстиибит, кэриэстиибит. Ийэ дойду чиэһин көмүскээбиттэргэ, кыргыһыы хонуутугар охтубуттарга, кыайыыны уһансыбыттарга албан аат, норуот махтала. Бу өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы күнүнэн биир дойдулаахтарын эҕэрдэлиир нэһилиэкпит баһылыга Николай Гаврильевич Федоров. Күндү ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит, нэһилиэкпит олохтоохторо! Нөрүккэй нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан эһигини барыгытын Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күнүнэн итиитии-исчэнник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Ыам ыйын тоҕус күнэ дойдубут бары олохтоохторугар олус дириҥ суолталаах ытык күн буолар. Бу күн биһиги аан дойдуну фашизмтан босхолообут кыайыылаах көлүөнэҕэ дириҥ махталбытын биллэрэбит. Кинилэр булгуруйбат санааларын уонна Ийэ дойдуларыгар тапталларын иһин махтанабыт. Быйылгы 2021 сыл биһиги улууспутугар, республикабытыгар, бүттүүн саха норуотугар олус дириҥ суолталаах юбилейдаах сыл буолар. Ол курдук биһиги сахалартан бастакы Советскай Союз геройа Федор Кузьмич Попов төрөөбүтэ сүүс сылын бэлиэтиибит. Онон сиэттэрэн улууспут баһылыга Николай Прокопьевич Старостин бу 2021 сылы Герой сылынан биллэрбитэ. Бу сыл устата биһиги геройбут албан аатын үйэтитэн араас сыллаах хоруктаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Биһиги эмиэ онтон туора турбаккабыт бары актыыбынай кыттыыны ылыахпыт. Геройбутунан биһи үрдээҕин диэн киэн туттабыт. Кырыктаах киирсиилэргэ, хааннаах кыргыһыыларга биһиги биир дойдулаахтарбыт хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Ол курдук, Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр биһиги нэһилиэктэн 232 буойун ыҥырыллан сэриигэ барбыта. 129 буойун сэрии хонуутугар геройдуу охтубута. 103 буойун кыайыы кынаттанан дойдуларыгар эргиллэн кэлэн, эйэлээх олох тутуутугар хара көлөһүннэрин тохпуттара. Ол курдук хаарыаннаах эдэр ыччаттарбыт Ийэ дойдуларын туһугар бэйэлэрин сырдык тыыннарын толук уурбуттара. Кинилэр сырдык ааттара, сырдык мөссүөннэрэ биһиги тыыннаахтар сүрэхтэригэр мэлдьитин тыыннаах буолуоҕа. Махтанабыт, киэн туттабыт. Биһиги бүгүн ахтан-санаан аһыахпытын наада Саҥа олох, Кыһыл Огоронньо колхоз чулуу үлэһиттэрин. Саҥа олох колхоз председателинэн үлэлээбит Василий Иванович Кириллины. Саҥа олох колхоз сүрүн үлэһиттэринэн сэрии кэмигэр оҕолор, кырдьаҕастар, дьахталлар хаалбыттара. Күннээҕи үлэ нуорматын икки бүк толороллоро. Ол курдук 1904 сыллаахха Саҥа олох колхоз чулуу үлэһиттэрэ СССР оборонатын фондатыгар 127 тыһыынча 5 мэһэ 65 солкуобайы уонна Советская Якутия диэн танковай колонна тутуутугар 27 тыһыынча 5 мэһэ 60 солкуобайы туттараннар дойдубут салайааччытыттан Иосиф Виссарионович Сталинтан махтал тыллардаах телеграмма туппуттара. Кинилэр сырдык ааттарын үйэтитэн, кинилэргэ махталбытын биллэрэн, биһиги нэһилиэк олохтоохторо былырыыҥҥы юбилейдээх сылга нэһилиэкпит музейын иннигэр Саҥа олох колхоз үлэһиттэригэр уонна кини салайааччытыгар анаммыт бюст уонна истиэндэ туруорбуппут. Кинилэр ааттара биһиги тыыннаахтар сүрэхпитигэр мэлдьитин тыыннаах буолуоҕа. Махтанабыт, киэн туттабыт. Аан дойду историятыгар ыар сүтүктээх уонна өрөгөй үктэллэрдээх Улуу Кыайыы суолтата хаһан да өлбөөдүйбэккэ биһигини барыбытын сомоҕолуур. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр, эһиги баар буолаҥҥыт, биһиги, эһиги оҕолоргут, сиэттэргит, хос сиэттэргит, 76 сыл эйэлээх халлааҥҥа олорон кэллибит. Эһиги үчүгэйдик олороргут туһугар биһиги кыратыттан улаханыгар дылы бары кыһаллыах тустаахпыт. Ол биһиги ытык иэспит буолар. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр, нэһилиэкпит олохтоохторо, баҕарыам этэ эһиэхэ барыгытыгар ыраас халлааны, кытаанах доруобуйаны, нус-хас олоҕу. Махтанабыт, киэн туттабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Ты провожала и обещала синий платочек Со мной ты сегодня, любимый родной, Знаю, с любовью ты безголовью этот платок. Знаю, с любовью ты безголовью этот платок. Слышу я голос родной, И между строчек синий платочек Снова встает предо мной. И мне не раз снится предутренний час. Платочки, синие ножки из Платочки, синие ножки из Сколько заветных платочков Носим мы в сердце с собой. Радости встречи, девичьи плечи Помнит завет боевой. Садись, родные, любимых, желанных Улетешься синий платочек, чтобы помечал Улетешься синий платочек, чтобы помечал. Улетешься синий платочек, дорогих. Эһигини эҕэрдэлиир Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Нөөрүктээй Хаптаҕай нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын социальнай службатын туйгуна. Народнай хаһаайыстыба үтүөлээх үлэһитэ, үлэ ветерана Юлия Николаевна Григорьева. Күндү Нөөрүктээйи нэһилиэгин олохтоохторо! Мин бу Ытык Сүбэ бэрэссэдээтэлэ Юлия Николаевна Григорьева эһэтини Кыайыы күнүн бырааһынньыгынан барыгытын итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Бу биһиэхэ саамай үчүгэй сырдык бырааһынньык буолар. Биһиги бу холобур Нөөрүктээн нэһилиэгиттэн 230-тан тахса эдэр ыччаттарбыт сэриигэ бараннар онтон аҥаардара эрэ тыыннаах кэлэннэр биһиги олохпут сырдык ыраас буоларыгар төһөлөөх кыһаллан сэриилэспиттэрэ буолуой? Бу хойукка дылы Оконешников диэн уҥуоҕун уонна булан аҕаланнар биһиги Моороҕо кистээн турабыт. Итирдик биһиги ыччаттарбыт биһиги дьоллоох буоларбытыгар төһөлөөх кыһаллыбыттара буолуой? Мин бүгүн биир улахан туһаайыыбын этиэхпин баҕарабын. Бу биһиги кэнниттэн хаалар ыччаттарбыт үчүгэй дьон буолан улааталларыгар. Билигин олох атын кэм кэллэ. Ыччат билиҥҥи кэми таба өйдөөн, дьаһанан, инникигэ дьулуһан олоруон сылдьыан наада. Онно биир улахан төһүү күүһүнэн буолуохтаах биһи ыччаттарбыт олох кыра саастарыттан общественнай үлэҕэ эриллиэхтэрин наада. Бу общественнай үлэҕэ үчүгэйдик үлэлээбит ыччаттар хаһан баҕарар кырдьыахтарыгар дылы олохторугар өрүү актыыбынай буолуохтара. Мин үөрэбин билигин ыччат хамсааһына Нөөрүктээйигэ күүскэ барарыттан, волонтердар хамсааһыннара, ыччаттар түмсүүлэрэ, бу кырдьаҕастары убаастаан кинилэргэ көмөлөһүү бу сүрдээх үчүгэй дьаһал буолар. Биһи ыччаттарбыт аны саамай иккис улахан суолталаах боппуруоһунан буолуохтаахтар. Дьиэ тэриннэхтэринэ, билигин да ыал буолан олорор ыаллар бэйэлэр бэйэлэрин дохуоттарын үрдэтиэхтэрин наада. Ол эбэтэр кинилэр маҕаһыыны эрэ көрөн олорбокко, бэйэлэрэ олбуордарын иһиттэн үүттээх, сүөгэйдээх, оҕуруот астаах оттоппуйдаах буолуохтарын наада. Оччоҕуна эрэ доруобуйалара үчүгэй буолуо, оччоҕуна кинилэр үлэҕэ сыһыаннара да үчүгэй буолуо. Үлэни таптыыр буоллахха туох барыта үчүгэй этэҥҥэ буолар. Онон биһиги билиҥҥи ыччаттарбыт биһигини солбуйа хаалар оҕолорбут үчүгэй дьон буола улаатан, биһиги ити сэрии кыайыылаахтара Холобурдара эһиэхэ ити улахан улахан көмө буолар. Дьэ барыта үчүгэй буоллун, этэҥҥэ буолун. Бу быйылгы доруобуйа сылыгар бэйэҕитин харыстанын, көрүнүн, наһаа маассабай сирдэргэ сылдьыман, бэйэҕитин эмиэ эмтэнэ үөрүн диэн үөрэниҥ диэммин ыҥырабын. Барыта үчүгэй буоллун. Сэрии уотугар хас да сыл сылдьан, саллаатык кэмнэри көрбүтэ, сууккатын сүгэн, суол устун хааман, дьиэтигэр төннөхтөн испитэ. Сындалхан уһун айаҥҥа туран, атаҕын бастара ыалдьара, күндү. депутаттарын сэбиэтин председателэ Павел Данилович Сазонов. Күндү биир дойдулаахтарым, Нөөрүктэй нэһилиэгин олохтоохторо, ытыктабыллаах ветераннар, биһиги аҕа табаарыстарбыт, эбэлэрбит, эһэлэрбит. Эһигини барыгытын Кыайыы 76 сылынан итиитик-истиҥ сүрэхпиттэн, тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Кыайыы 76 сыла быйылгы ханнык да сыллардааҕар олох уратытык бэлиэтэнэр. Ол гынан баран бу хаҥсык аастаҕына ааспытын да иһин биһиги сүрэхпитигэр, дууһабытыгар бу кыайыы хайдах кэлбитин биһиги кырдьаҕастарбыт тыылга хайдах үлэлээбиттэрин хаһан даҕаны умнуохпут суоҕа. Главное биһиги дьоммут-сэргэбит, кырдьаҕастарбыт доруобай буолун. Эһигини өссө төгүл бырааһынньыгынан чэгиэн буолун, доруобай буолун. Эҕэрдэ тыл барар нэһилиэк депутаттарын сэбиэтин председателигэр Прокопий Егорович Макаровка. Убаастабыллаах Николай Александрович, тыл ветераннара, сэрии тулаайахтарын, сэрии огдооболорун уонна сэрии кэмигэр оҕо саастара ааспыт биһиги ытык-мааны дьоннорбутун, Нөөрүктээйи нэһилиэгин олохтоохторун Улуу Кыайыы Этонос алтыс сылынан итиитик истинник Нөөрүктээйи нэһилиэгин депутаттарын Советын аатыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Төһө даҕаны 76 сыл аастар, биһи бу ыарахан кэмнэри хаһан да умнуохтаахпыт. Биһиги кэккэбитигэр суох ветераннарбытын өйдүү туруохтаахпыт уонна кинилэр ааттарын үйэтитиигэ үлэ тохтообокко бара туруохтаах. Эһиэхэ биһи ветераннарбытыгар баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, эһиги оҕолоргут сиэттэргит, хос сиэттэргит тапталлара уйданаҥҥыт, өссө даҕаны уһуннук, дьоллоохтук олорун диибит. Эһиги биһи үлэлии сылдьар кэммит бу үлэлии сылдьарбытыгар сүбэҕит-амаҕыт биһи үлэбитигэр күүс-көмө буолаллар. Уонна эһиги бааргытыгар биһиги кэннибитигэр тирэхтээх, хаххалаах курдук сананабыт. Онон өссө даҕаны уһуннук олорун, биһини үөрдэ-көтүтэ турун, биһиги хаһан даҕаны умнуохпут суоҕа, эдэр кэнчээри ыччаттарбытыгар бу ыарахан кэмнэри кэпсээн, кинилэр өйдөрө-санааларыгар тиэрдэ туруохпут диэн бигэ эрэлбитин этэбит. Эҕэрдэ тыл эдэр Нөөрүктэйи нэһилиэгин ветераннарын сэбиэтин председателэ Светлана Павловна Сивцева. Убаастабыллаах тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии сылын оҕолоро, бары үлэ бэтэрээннэрин, бары кырдьаҕастары, бары нэһилиэкпит олохтоохторун, баар-суох оҕолорбутун, ыччаттарбытын Улуу Кыайыы 76 сылынан үөрэн-көтөн туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны, күөх халлааны, үлэҕэ-үөрэххэ үрдүк ситиһиини, үөрүүнү-көтүүнү баҕарабыт. День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Сэрии этиҥэ эппэтин туһугар, эйэ күүһүгэр түмүстүбүт. Үүнэр көлүөнэ инники дьолугар кэлэр кэм кэскилин түстүүбүт. Андаҕайабыт буулуу күнүнэн, өлбүт геройдар кэриэстэринэн, өлбүттэр олохторун тыыннаахтар биһиги салҕыахпыт, ситэрбэтэх тойуктарын ситэрэн туойуохпут. Кыайыы күнэ өрөгөйдөөтүн! Субу Кыайыы күнүн биһиги ыччаттарбыт, оҕолорбут өйдөөн, кини солбуллубат суолтатын, сүппэт өйдөбүлүн сүрэхтэригэр иҥэринэн, үйэлэр тухары көлүөнэттэн көлүөнэҕэ салҕыахтара диэн эрэллээхпит. Билиҥҥи кэмҥэ үлэлии-хамсыы сылдьар бар дьон ол туһугар хас биирдиибит эппиэтинэстээх. Кытыастар кыһыл былаахтаах Улуу Кыайыы күнүнэн истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Манан Улуу Кыайыы 76 сылыгар аналлаах торжественнай чааһы түмүктүүбүт. Барыгытыгар дьол тосхойдун, эһиги үрдүгүтүгэр өрүү эйэлээх халлаан сыдьаайдын!